Comrades, we have been subjected to mediocrity in South Africa, where black people are not included in the economy or in the social sphere of this country. If there is a man who has done us worse, is this guy who's the president now. This guy, whatever Mandela, Zuma, Mbeki had achieved in all those many years, it took him less than 5 years to reverse all of that. Single-handedly. If there was a person who was a BEE in Eskom or SAA or Denel or any other big thing you want to think of, all of them today are no longer there. Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando enisikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisisupport njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Namhlanje umhla ka-4 kuJanuary 2026. Ngomhla ka-8 kuJanuary ngolwesine i-ANC izobe celebrate 114 years yaba khona. If I'm not mistaken, kodwa izobe celebrate 114 years kwiJanuary 8. Ngokujwayelekile kuzothi ke ngeweekend ngomhla ka-10 bese upresident wethu, our Lord and Savior uCyril Ramaphosa, athule ispeech sakhe noma inkulumo yakhe ezobe ibheke esizweni, kodwa lena kuzobe kuyinkulumo evela kwi-ANC, kodwa umuntu ozobe ekhuluma kuzobe kunguye. Kunezethembiso eziningi kazozibeka njengenhlala yenza. President wethu, our Lord and Savior Cyril Ramaphosa, ube upresident kusuka ngo-2018 because ube interim president, wayese evotelwa, kuvotwa ngo-2019, wayeseba upresident, okusho ukuthi uneminyaka ewu-8 kulo nyaka, lo nyaka ka-8 ewupresident. Kuyadingeka ukuthi sike sithi ukubuyela emumva kancane sibone ukuthi eminyakeni ewu-8 njengezwe usithathe wasibekaphi. Kunevideo engiyibonile la kaDr Sizwe Mpofu Walsh ekade bembuza kuye ukuthi uma eqhathanisa phakathi kuka-former president uJacob Zuma noCyril Ramaphosa, imuphi yena angambona ukuthi ayilona ngathi ubengcono noma ubenza izinto kangcono. Ngicela uzwe la. Ramaphosa or Zuma? Hi, I'm sorry, Uncle Cyril. I'm really sorry. For real? The facts, like, I never thought I'd say this, but like, bro, at least we had some wins under Uncle, Thixo waseJosh God. Yeah, Uncle Jacob Zuma, but Uncle Cyril Ramaphosa, ah, no, it's been L after L, hey? Okay. Yeah. Madlanga or ad hoc? Sorry, can I just say one thing about Uncle Cyril, right? Because You've been a punk since high school. Yeah, exactly. Yeah. I'm not even gonna go there. But I actually don't have anything personal against Uncle Cyril. Like, and many people may not understand this, but I don't know him. But like, there are people in his family who I've come across. His brother, Uncle Douglas Ramaphosa, is one of the nicest people and was very kind to me when I was young. And his daughter, so his family is wonderful. And I just have political critiques about where South Africa is and some of the political promises President Ramaphosa has made. I have absolutely nothing personal against President Ramaphosa. And in the few times I've ever come across him or people who are close to him, they've only had good things to say. So I think he's probably, and in my understanding, is a really lovely person. I just think he's had a disastrous presidency. Sebukeleke umbono wakho Dr Sizwe Mpofu ukuthi ngesingaye mayeqhathanisa labo president ababili, ayi uZuma uhamba phambili, uRamaphosa i-disaster presidency yakhe, even though yena ewumuntu oright ngokwe-character yakhe personal, on a personal level, kodwa nje ayi i-presidency yakhe. UPresident Cyril Ramaphosa wakwasithembisa i-bullet train, akaze yaqala ukwakhiwa. Wasithembisa i-new city, ayikaze yaqala ukwakhiwa. Ziningi nje izethembiso aseke azenza, wasitshela ngazo, sabona nathi ukuthi this time. Hayi, izinto zizokwenzeka. Buye ke sisivele esikhathini lapho khona satshelwa khona ukuthi uPresident Zuma uyena owaye worse, i-corruption yayimandla kakhulu. Sase siyethemba ukuthi namanje kuza the Lord and Savior, angeke kufane. Iyangidumaza ke indaba ukuthi uzwe umuntu onjengo Dr Sizwe Mpofu esho kanje, ayiyadumaza ngempela. Kanti akuyena yedwa. U-Dr Groenewald uthe eseParliament kule nyanga ezedlule wayesekhuluma nje ngelegacy kapresident. Manje ufuna ukukhuluma nje ngelegacy kapresident wethu, our Lord and Savior uRamaphosa. Yena ke wakhuluma kanje. What's your legacy as president of South Africa? And therefore, we must go and look at the real facts. And if we go and look at the economy, we will see that when you became the president in 2018, the growth rate, the economic growth rate, was 1.3%. Last year, it was 0.9%. So under your leadership, the economy retreated backwards, causing havoc for the people of South Africa. We had a meeting with you as leaders on Eskom, and you yourself said 20 years ago, Eskom was seen as one of the best electricity utilities in the world. Who destroyed Eskom? The ANC destroyed Eskom. You were in charge of the war room to end load shedding. You failed. When you became president in 2018, the local currency against the dollar was nothing else than 11 Rand 55. Yesterday, it was 18 Rand 92. That's under your leadership. And if you go and look at the JSE and the loss of 22% in US dollars, while if you, for instance, look at the NASDAQ 100, they gained 147% under your term as leader. And the S&P 500 gained 75%. Those are the realities. If you go and look at the unemployment rate, when you became the president, the unemployment rate was 24%. It is now 32%. If you go and look at the youth, it increased with 20%, where the unemployment rate for the young people, the youth, at this moment is actually 64%. I want to talk about corruption. Honorable Chairperson or Speaker, the President himself said that the ANC is accused number one when it comes to corruption. And I said, well, that's what the President said. And I said to yourself, but you are number one of accused number one. And now you have a number two who's also accused of corruption, but nothing happens. What happened with corruption in South Africa? The fact is that your Secretary General, Fikile Mbalula, he said that they lied to protect the former president in terms of corruption. The ANC misused its position to defend and to protect the previous president. Honorable President, if you look up at the wall there, you will see there's a banner of Parliament oversight and accountability. There was no accountability. There was no oversight. And it comes to you as well, as the next president after Zuma. When they came to the Phala Phala issue, it was this ANC in Parliament who protected you. Why? You said you did nothing wrong. Why didn't you come forward and be accountable to the people of South Africa? I want to quote what the Archbishop Stanley Makgoba said. He said, and I quote, "It is frightening to realize that as a society we've become so worn down. by lies, corruption, and incompetence that we're no longer interested in finding out the truth. We've been captured by lies. Close quote. I want to talk about crime in South Africa. Honorable President, in terms of the Global Organized Crime Index, South Africa now ranks seventh in the world, third in Africa, because of mafia style criminal networks and organized crime syndicates. The murder rate when you became the president was 35 per 100,000 of the population. It is now 45 per 100,000 of the population. Bezingaveli lezi number nalama article abawafakile la, bengizothi uDr Groenewald uzonda upresident wethu. Bengizothi vele wena unenkinga with our Lord and Savior, uyamzonda, ingakho ukhuluma kanje. Bengizothi ya, wena uthunyelwe kahle kahle. Manje inkinga awukwazi ukuphika because, but numbers don't lie. Ngicela ukuzwa kuwe ke, ngeke ngesingawe nje, ngabe uPresident Cyril Ramaphosa limhlulile izwe kanjani? Ngoba phela yena muntu esathenjiswa ngaye lo, kwathiwa kukhishwa uZuma ngoba ucorrupt, uthengise lezwe, waze wathi ucele lo muntu ozongena manje uRamaphosa unemali yakhe, angeke akumuntu okugcina ungathiwa ubalwa nabantu abebayo, umuntu othi mangathi uyantshontsha abuzwe kuthiwa untshontshelani, kanti kuzotholakala amadola kwifamu yakhe. Asazi noma imali yakhe, uma bebala imali yakhe babebala leyo mali leyo na, kodwa ngicela ukuzwa ngawe ukuthi ngesingawe-ke wena ubona kanjani kuyonke nje lento ekhulunywayo. Uzwile ividiyo yokuqala itheni? Ithe ureverse yonke into eyayi-achieve-wa uMandela, uMbeki noZuma in less than 5 years, ubeseyireverse yonke wayibuyisela emuva, kusho i-CIC. Manje uDr Groenewald ukhuluma kanje, cela ukuzwa ukuphawula kwakho. Yazi ngike ngabona ama-video la, abantu bethi no, Groenewald for president, FF plus yona efuneka iphathe. Ngacabanga ngathi hey, ngiyavuma ukuthi ANC ayenzanga kahle, kodwa zikhona izinto ezinhle esingazibala ezenziwe i-ANC. Zikhona. Namhlanje khona abantu abanemigwaqo ngasemakubo ngenxa ye-ANC. Abantu basemakhaya manje banompompi, abanye emagcekeni ngenxa ye-ANC. Lento le yokuthi amanzi asokolelwe ingoba uhulumeni ophethe wenza ukuthi lezo zinto zibe khona. Ugesi emalokishi amaningi wawungekho, kodwa ufike na-ANC sekuphethe yona waba khona ugesi. Kukhona amaklinikhi esingawabala. So akufanelanga masikhuluma ngokuthi i-ANC ifuna iphume emandleni bese singakubuki okunye ke yakwenza. Futhi ngiyafisa ukuthi sikhumbuzane nabantu bakithi ukuthi abantu abamnyama la eSouth Africa, they were oppressed for about 400 years. 400 years. Azikho nazinye iy'nhlelo ezake zenziwa amabhunu, uhulumeni wamabhunu, ukuthi kuthiwa kuthuthukisa impilo yomuntu omnyama. Instead bekuthuthuka impilo zabantu bakubo abangamabhunu nabamhlophe njengabo. Kodwa thina namakhaladi singabaliwe. Kufuneka singakukhohlwa lokho. Kanti ngithe uma ngihlelela ukwenza le video, ngadibana ne-video kaDarren Kenfa ekhuluma ngoChris Hani. Cela uzwe la. If there are two MPs who should be under the prison, it is this one and it is this one. And it has everything to do with Chris Hani not being with us anymore. Now, before there was the Freedom Front Plus, there was the Conservative Party, and Peter Groenewald was a MP in the Conservative Party. The Conservatives Party split from the NP because they felt like they were being too soft on apartheid. They had the support of P.W. Botha and felt like de Klerk was losing the plot. They also led a campaign that said people should vote no in the referendum. Now, the referendum was asking, should they end apartheid, yes or no? And they were encouraging people to vote no, meaning continue apartheid. And Peter Groenewald and Corne Mulder were part of the Conservative Party voting to continue apartheid. And those are the people who are now leading the Freedom Front Plus. Now, what does this have to do with Chris Hani? A guy named Clive Derby Lewis was the finance minister for the Conservative Party. Now, Clive Derby Lewis and another guy named Yanis Vallis were later convicted for the unaliving of Chris Hani. One of the leaders of the party, Ferdy Hartzenberg, then went on record at the TRC to say that Clive Lewis carried out the unaliving at the wishes of the Conservative Party, the same party that Peter Groenewald and Corne Mulder were members of. So the fact that the Freedom Front supports Orania and wants an independent Western Cape is not surprising at all. These are thoroughbred, unrepentant racists of the highest order, always have been. They are not apologetic about it. Now, this information is not a secret, it is not hidden, and if you really want to, you can even ask the Freedom Front Plus yourself, and they will tell you. And the ANC still made this man a minister in our cabinet. Minister of Corrections, to be specific. By the way, he wants the death penalty back. To a man like that, I wonder who in his mind deserves that penalty. Ngiyafisa ukuthi ngithi kubantu bakithi siyavuma ukuthi ANC ayenzi kahle futhi siyagqugquzela ukuthi ANC ayiphume emandleni. Lokho asikufihli, siyagqugquzela impela ukuthi ANC ayiphume emandleni. Kodwa singalenzi iphutha lokucabanga ukuthi labantu laba baguqukile kulokhu ababeyikho. For more than 300 years bebusa lezwe babezicabangela bona bodwa. Yini eyenza ukuthi ucabanga ukuthi manje sebengakucabanga wena? Uma kukhulunywa ngodaba lomhlaba, abantu bokuqala ababa in defense yokuthi awungabuyisi umhlaba, njengoba nithi nina nifuna umhlaba, abantu bokuqala ababa in defense ukuthi awungabuyisi umhlaba yibo laba. Ngingizwile nje into eyikhulunywa ngabantu, angisho ukuthini mina, angisho futhi uthini ngamvoteli, kodwa ngithi bakhona abantu abangakwazi ukwenza kahle. Buka nje uDr Nasiphi Moya nethimba lakhe lapha eTshwane, wenza lento i-EFF okudala ikhuluma ukuthi no, asiyeke uku-outsourca, insourcing iyona nto ezosiza kuzokwazi ukuthi makuqashwe kwama-cleaner, kuqashwe ama-security, aqashwe womasipala, basebenzele umasipala. Leyo nto izonqanda amathenda, izoqeda nale corruption ekhona. Kudala ikhulunywa leyo nto. Yazi ukuthi abantu bakithi banenkolelo yokuthi yonke into enomuntu omhlophe, enomlungu nje, isuke ihamba kahle. Yingakho noma umuntu ekuqashile umsebenzela nithi umlungu wami, ah, umlungu wami. Uma umuntu ekuyene nemali, hawu, soba umlungu, ngoba abelungu siba associate nento ezinhle. Kodwa sikhohle ukuthi sinomlando lesinawo. Nihlala emalokishini nje namhlanje, wena uhlala emalokishini, imfundo le yasemalokishini ayifikanga nabantu abamnyama, yafika nabo labelungu. Benza imfundo yey'ngane zabo ukuthi ibe right, bazange bakucabange. Yini ezokwenza ukuthi bakucabange manje? Angisho ukuthini, angisho ukuthi ningamvoteli, kodwa nje ngikhuluma ngoba ngiyibonile le post, ngabona ama-post esho njalo ethi no, sizomvotela, kufuneka aphathe. Angeke ngisho lutho-ke mina, kangazi na, ngiyazazi ngiyovotela bani, ngiyazazi ngiyovotela yiphi i-political party. Futhi noma ngathiwa ngifuna ukushintsha umqondo, uma ngizovota ngizofunda ama-manifesto wama-political parties, ngi-understand ukuthi kahle kahle le political party imeleni, ifunani yona, ithembisa ini, ethi izoyenza yini, ezoyenza yini le ehlose ukuyenza. Kufana nedaba le-BEE, sizolikhuluma ngelinye ilanga ukuthi i-BEE mawuyifunda, mawufunda nje iney'nhloso ezinhle, yikho ukuthi phela ayisetshenziswanga kahle, kodwa iney'nhloso ezinhle, ngoba akufanelanga sikhohlwe ukuthi izwe lila likhona kunesizathu. Afanelanga futhi sikhohlwe ukuthi lawo bantu labo abayisizathu esenza ukuthi izwe libe nje leli esikulu, ungabi namhlaba wena. Kukhona into engiyibukile uma ngiya ngapha eQwaqwa. Uma ngiya eQwaqwa ngidlula eHarrismith, ngena eHarrismith phakathi, ngidlula amasimu wabelungu. Uma nje uqeda kudlula amasimu abelungu, khona indlela engikhombisa ukungena eBergville. Uma ngibheka la kuqala khona amatshe, ila kuhlala khona abantu. Indawo umhlaba lo fertile lo obonakala ukuthi lo ungakhiqiza, basuswa abantu kulezo ndawo lezo, babekwa le. Funa singakhohlwa ukuthi basuswa ngobani. Ngithi nje angikukhumbuze, ngikhuluma ngento engiyibukile ngiyeqwaqwa, ngayibuka ngathi hey, buka izwe la okulimeka khona, umhlabathi wakhona ovundile okhombisa ukuthi abantu bakhona bangakwazi ukukhiqiza. Cha, athatha leyo amaplazi wamabhunu la kunamatshe khona, ematsheni nasey'ntabeni kwakhe thina asakhanga ngokuthanda. Basuswa abantu bayobekwa kulezo zindawo. Mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo.